arkadaşlar. Tekrar sizinle birlikteyiz arkadaşlar. Motor yağında üfleme var mı? Yok mu? Yağ yakma var mı? Yok mu? Ona bakacağız arkadaşlar. Öncelikle araç çalışır halde kontrol etmemiz daha mantıklı, daha sağlıklı olur arkadaşlar. Motor kapağını açıyoruz arkadaşlar. Bunu yaparken hani korkmanıza gerek yok. Dışarıya yağ fırlatma gibi bir durum olmaz. Motor yağını açıyoruz arkadaşlar. Kapağını açıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Motor yağı üfleme, yağ atma gibi bir durum yok arkadaşlar. Bu şekilde birkaç defa test edelim arkadaşlar. Yani korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Bakın 2 nokta 3 nokta 60 gibi bir durum var arkadaşlar. O da normaldir. Yaklaşık bir 30 saniye elinizi tutun arkadaşlar. Motorunuzun hava yapmasından da korkmayın arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Korkmanıza da gerek yok. Bakın arkadaşlar 1-2 damla atmış arkadaşlar. Bu da normaldir. Motorumuzun sağlıklı olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Yani bu motorun ortalama %70 ve üzeri arkadaşlar. Yani %70'in altında da değil. %70 ve üzeri olduğunu gösteriyor. Sağlıklı bir motor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar temiz. Diğer elimi deneyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Herhangi bir yaklaşma, üfleme, yağ yakma yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elim tertemiz arkadaşlar. Motorumuzun sağlık durumu iyi arkadaşlar. Bunun için endişe etmenize gerek yok. Motorumuz sağlıklı ve %70 ve üzeri arkadaşlar. Herkes bu şekilde motorunu test edebilir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna abone olmak isteyenler abone olabilir. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Sağlıcakla kalın.